Makudang-kudang lembaga pendidikan genahipun ring jalur padat mawinan sering ngwetuang macet. Antuk punika pengurus lembaga pendidikan kaaptiang mangda mikayunin genah sane anyar mawinan luput saking macet. Tokoh pendidikan Bagus Ketut Loji maosang, Kota Denpasar kapastikayang pinaka wewidangan sane karuruh krama sajeroning nglaksanayang pendidikan, inggian saking undagan PAUD kantos perguruan tinggi. Sakadi wewidangan ring Jalan Kamboja wiadin Jalan Gunung Agung. Irika setata kajantenang macet pamekas rikalaning ngranjing ka sekolah wiadin risampune jagi mawali ka jero suang-suang. Ketua Yayasan Perguruan Rakyat Saraswati puniki ngwewehin, wantah antuk makarya wewangunan sekolah anyar ring wewidangan sane tiosan, sane prasida ngirangin kawentenan macet. Nanging pangupaya punika mangda taler kalaksanayang kantun ring wewidangan Denpasar sane lalu lintasipun nenten kosek. Malarapan antuk punika, pangupaya sane kalaksanayang taler ngwantu pamrintah sajeroning ngarepin macet ring Kota Denpasar. Tempat parkir bertingkat, ada tempat parkir di bawah tanah gitu, dan juga areal di sana itu cukup luas, sehingga kita berusaha ikut mengurangi kemacetan di Denpasar ini. Walaupun sekolahnya ada di Denpasar, tetapi kita menyiapkan fasilitas untuk parkir yang sebaik-baiknya gitulah ya. Sakadi sane ketah kauningin, sajeroning nes kawentenan macet punika, pamrintah sampun ngambil kawijakan nguah jam masuk wiadin keluar para sisya, nanging durung kajantenang mapikolih. Jaya miwah Jokandika, Bali.